D 5 n ṣṣbeḥ, d 5 n ṣṣbeḥ ur ṭṭiseɣ. D 5 n ṣṣbeḥ. Diɣ netta win ara yi-d-iwalin atan ad iɣil 70 n sna di leɛmer-iw, nekk sɛiɣ kan 30. Rniɣ abeḥri, rniɣ lehlak, rniɣ bur, rniɣ kullec. Rniɣ yemma. Tura akka, atan tura kan akka ur tt-rniɣ ara, tura attan teṭṭes. Teṭṭes, tesxerxer. Meɛna, ɣef 6 n ṣṣbeḥ ad d-tekker, ad yi-d-tessaki, ad d-tini sbedd lqahwa. Xas ur ṭṭiseɣ ara, maɛlic, maɛlic. Seg llina yiwen ubugus yettdragi-yi-d. Taggara iruḥ-d yiwen weɣyul, yewwet-it, yenna-yas: "Acuɣer i tt-tessikideḍ?" Netta nekkini d abugus-nni i d-iɛeǧben, mačči d aɣyul-nni. Ɣef annect-agi ur ṭṭiseɣ ara, ttxemmimeɣ ɣef ubugus-nni. Mačči ɣef uɣyul-nni, ha, xaṭi. Ttxemmimeɣ ɣef ubugus-nni. Iruḥ kan akka s lexyal n wallen-iw. Acu yexdem lɛebd mi ur yeṭṭis ara? Nekkini ḥemmleɣ ad ɣreɣ, ḥemmleɣ ad ɣreɣ, ḥemmleɣ tiktabin. Meɛna ɛeggzeɣ, ɛeggzeɣ ad ɣreɣ. Ahan taktabt-agi, atan ad thedder akkelli ɣef les amoureux. Comment attirer un homme en moins de 3 minutes. Leɛnaya-m, ḥaca icifunen i ttattiriɣ nekkini. Ur sɛiɣ ara zzher. Yemmut zzher-iw. Mmuteɣ maḍi maḍi. Azekka ad voyagiɣ akked yiwet teqcict isem-is Katia, d tameddakelt-iw. Ad voyagiɣ yid-s. Ad nruḥ à l'Espagne. Ad nruḥ. Nruḥ ad nḥewwes. Ula d l'Espagne ɛeggzeɣ-as. Dégoûtiɣ deg ddunit-iw. Acu-t wagi? Ah. Un homme et une femme, ils peuvent jamais se compléter. L'homme est toujours plus puissant. Ah. D ayen akk ttxemmimeɣ i d-yettarun di tektabin. Ɣef ad ddmeɣ nnwaḍer, nekk aql-i iẓri ulac. D tamɣart. Dayen, cabeɣ. Xaṭi, xaṭi, taktabt-agi, elle date de 1970. 1970, uqbel ad d-laleɣ. La mentalité tbeddel depuis, quand même. Parce que c'est vrai que Leqbayel tura mazal ur wwiḍen ara ar wagur ad beddlen la mentalité. Surtout tilawin, tilawin n Leqbayel, elles sont méchantes, elles sont méchantes, très très méchantes. Mazal ciṭuḥ, mazal. Mi taktabt-agi thedder-d ɣef les Occidentaux. Mačči kif kif. Nekni s Leqbayel, nekni newɛer, nekni. Surtout tilawin. Tilawin weɛrit, elles sont mauvaises. Ay axeṣṣar, yuli wass ɛni? Yuli wass! Ay nekkini, ad d-tekker yemma. Dayen, yuli wass tura. Win yebɣan ad yekker, dayen, yuli wass. Ah, yuli wass. Yuli wass. Yuli wass. Nekk ttnuddumeɣ.